Pernah melihat katak berwarna-warni? Jangan tertipu oleh warna-warni yang cerah dari katak tersebut. Bisa jadi itu adalah katak panah beracun. Amfibi mungil ini menyimpan racun mematikan yang cukup untuk melumpuhkan, bahkan membunuh manusia. Racunnya yang kuat digunakan oleh suku asli Amerika untuk melapisi ujung panah mereka saat berburu. Meskipun cantik, katak kecil ini adalah salah satu makhluk paling beracun di dunia. Jika kalian bertemu dengan katak ini, jangan sekali-kali kalian menyentuh